Bonjour. Grincement de dents nocturnes ou serrement des mâchoires, autrement dit le bruxisme. Le bruxisme est assez répandu et évidemment c'est plutôt dérangeant et même que des personnes se réveillent le matin avec des douleurs à la mâchoire. J'ai déjà vécu ça, étant en visite à un certain moment donné, on était un groupe et nous dormions dans un salon et la personne à côté de moi souffrait de bruxisme. Et quand je me suis réveillé, elle avait un œil d'ouvert, vision d'horreur, tu fais le saut à 3h30 du matin. Là. Alors c'est ça le bruxisme. Il y a le stress, l'angoisse, l'anxiété, donc le stress négatif et lourd qui est pointé du doigt pour la majorité des bruxeurs. On leur a trouvé un nom, les bruxeurs, on dirait un sport. Mais c'est comme ça et il y a des moyens naturels assez faciles pour le soulager, les diminuer et même les éliminer totalement. La majorité des bruxeurs dorment sur le dos. Donc, est-ce qu'il y aurait un rapport? Plusieurs auteurs croient que oui, il y a pas assez d'espace entre les mâchoires quand vous dormez sur le dos. C'est aussi le problème de beaucoup d'apnée du sommeil, toujours sur le dos. Donc, si on peut dormir autrement, ça va soulager ce problème-là, mais il n'y a pas seulement que ça. J'ai une arme exceptionnelle pour le bruxisme et bien d'autres problèmes et le stress, soit l'huile essentielle de lavande. Encore elle, la lavande, si vous mettez un peu d'huile essentielle de lavande dans le lit, plusieurs trucs vont se passer. D'abord, c'est un sédatif nerveux. Vous allez être moins nerveux, vous allez avoir une meilleure qualité de sommeil. Donc, les spécialistes disent que ça va diminuer le bruxisme. Mais en plus, vous allez éliminer tous les acariens, puisque la lavande, oui, c'est un sédatif nerveux, mais en plus, c'est un insecticide. Donc, bye bye les acariens. Et la punaise de lit. Alors, la punaise de lit, bon, ils ne sont pas tous d'accord. Est-ce que la lavande les tue? Il y en a qui disent non, il y en a qui disent oui. Mais de toute façon, c'est pas grave. Elle ne va pas rester dans ce matelas-là, certain. Donc, vous allez combattre plusieurs problèmes et c'est quand même très agréable. C'est une odeur fabuleuse. Il y a quand même des gens qui n'aiment pas la lavande, c'est dommage, parce que c'est une arme exceptionnelle. Bon, on a parlé du stress pour le bruxisme, mais ce n'est pas la seule cause du bruxisme. On en retrouve Saint Matthieu en parle dans la Bible. Donc, vous n'allez pas me dire que c'est le stress parce que aux noces de Cana, vous étiez absent et c'est ce soir-là que Jésus a décidé de changer l'eau en vin. Vous êtes frustré et vous souffrez de bruxisme. Donc, je ne pense pas qu'à l'époque de Jésus de Nazareth, le stress était un gros problème, d'après moi. Mais par contre, les parasites intestinaux, oui. Alors, est-ce que les parasites intestinaux, c'est répandu? Eh bien, selon un texte que j'ai lu, des statistiques qui appartiennent à des regroupements de santé, il y aurait plus d'1 milliard de personnes sur la planète qui souffrent de parasites intestinaux. J'ai bien dit 1 milliard, non pas 1 million. C'est répandu et c'est facile à avoir les parasites intestinaux. Vous êtes sur la route, il y a un petit stand de fraises qui est disponible. Vous en achetez, vous en mangez dans la voiture. Il y avait des lentes sur les fraises parce que vous n'avez pas pris le temps de les laver et vous vous retrouvez avec des petits amis qui sont confortables dans vos intestins. Alors, les parasites intestinaux sont aussi responsables de bruxisme et la solution en ce qui concerne ces parasites-là, ce n'est pas la lavande. La lavande, c'est le fun, hein? C'est pas bon à tout quand même. Mais c'est l'ail. C'est quand même pas compliqué. Tout ce qui contient de la lysine. Donc, l'ail, les oignons, toute cette famille-là, la ciboulette. Alors, l'ail étant le plus concentré. Alors, l'ail,
le plus bio possible, le plus fort possible. Alors, vous mangez de l'ail pendant une certaine période, nous dirons une dizaine de jours, et bye-bye les parasites intestinaux, puisque la lysine qui est contenue dans l'ail les tue. Alors voilà, tout simplement. Alors voilà pour le bruxisme. On peut l'éliminer, ou en tout cas beaucoup le diminuer.